Ni sa bula, ni sa bula vinaka na wekada. Ni bula. Ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Na walevu, na walevu. Dua tale na macawa. Dua vinaka. Ni cakacaka, dua tale na macawa ni veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa dede tale ga qai laurai o O Demesi Kakai. Sa dede tale ga. Da qai vireki. Tu mai vei na gone ululevu qori. E, bula vinaka na turaga. Bula vinaka Mikaele Qalo. Au raici koya niu sa curu mai vaqo sa. Io. Sa va e oti qo na showcase, va e livaliva o taciqu Demesi. Sa tubu, sa tubu. Vei keda vakatani vei kemuni, sa dede tale ga da qai mai sota ena Dredre Ga Mo Cegu ena mataka vinaka nikua. Io. Au marau vakalevu niu mai sotavi kemudrau. Sega ni mataka qo, na yakavi, kerekere. Io, na yakavi nikua. Au vinaka. Au curu mai na, meu curu mai na studio. Io. Au raici koya ni sa dabe tiko, sa vaqo sa. Io. Sa qai rogoca beka na noqu kerekere o taciqu Demesi. Sa qai koti vakavinaka na uluna. Io. Me kana tale ga vakalevu. Sa qai kana tale ga vakalevu, sa qai levulevu o Demesi. Gauna qo, gauna qo Demesi. Kana cuvacuva sara tu ga o Vada. Ia, turaga kei na marama, na vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. So dau tukuna na Moniti, vaka dau Moniti, dau tekivu dredre na cakacaka. Au na siga. Au vakacala tiko na vosa. Au na siga ca duadua vei au ni cakacaka na siga edaidai oqo. Dua na sere dau tukuni vaqo, must be Monday, what a damn day. Ia, ka dina. Au dau siga Moniti dau dredre sara vei au na cakacaka. Baleta matai, na levu ni ka da vakania, na levu ni ka da vagunuva tu mai na weekend. Io. Qai da qai mai na siga Moniti da qai mai cakacaka. Dau e kara kece sara ga na ka. O yau na veiwekani, au vei kemudrau na itokani, au vakacala tiko na itukutuku. So dau tukuna Moniti e dau dredre ni mai start, e? Ia. Sega, it's all in the mind. It's all in the heart. Na gauna ga iko sa na veisautaka na vakarau ni nomu tekivu ena dua na macawa vou, io, io, dua na mataka vou, ena tekivu tiko ga mai yaloda ni na dau marau i loma, io, kei na control ni nomu vakasama, iko na lako curuma e dua na siga me vaka na Moniti nikua. Mai. Sa bulabula vinaka tiko. Bulabula vinaka sara tu ga qo. Dau tukuna o ratou na turaga naita mai Nadroga, e? Na yalo ga me tsu duadua. E sara ga. Se vata mai. Io, io. Smile era tiko, smile. Warai, au taumada au na via vakavinavinakataki kemuni. Qori. Na nomuni yalo e veitokoni tu yani vei keitou ena loma ni ciwa na siga sa oti. Ena kena sa mai cava ena Siga Vakarauwai sa oti, na Sovo Levu ni Fiji Showcase. Right. Vakavinavinakataka, au nuitaka keitou, nuitaka tale ga ni o ni a marautaka. Io. Na veika keitou a vakarautaka vei kemuni ena loma ni arena. Right. Na veika o ni volia, na veika o ni lai kania, na marau. E, marau. Ciwa na siga. Noda lai soqo tu vakavuvale ena Vodafone Arena. Sa bau toka dina na stall ni kakana, Mike. Io, ai. Dua na ka na, au mada au vakaraica tiko. Dua na ka na ilavo ratou rawata na vei stall. Ni vica toka ga, e. Tiko ga na vanua ni barbecue ya, Wishbone, kei vica toka na, dua na ka na veika ratou mai qoqota rawa na stall. Sa, io. Ka vinaka tale tiko ga vei kemudou na boso kece sara. Io. Ni stall kei na volitaki kakana ena vuku ni showcase. E, o koya na nomudou raici au toka, noqu dabe toka, sa dua toka na beseni ya. Egg roll. Daru sa kana oti sara tu ga mai vei egg roll ya. Sa dina. Dua na bowl sui. Oh, na vanua ni kana qori, Mike. Ka buta. E, me droka. Ia, na noqu sa dabe tiko na siga Vakarauwai, noqu gunu yaqona toka. Io. Au sa plan taka toka me via yacova na 9 se 10. Io. Meu sa mada, meu sa qai vale. Vosota sara niu sa tatau koso o yau, ni se qai veimama na niu mai cakacaka tale na Siga Tabu, na mataka lailai. E dua na mataqali gunu yaqona au rau cakava o koya qo vata kei Demesi na Siga Vakarauwai. Au veisureti vei rau, au tukuna vei rau, au sa liu vua na Lami Kava tent. Rau qai gole yani. Gole sara au lai dabe. Lai dabe, lai kau mai na yaqona sa tu. Au sa lai dua, rua, au sa lai taki tale au vakatolu. Se rau bera ga, oti sa ra qai basika yani, sa qai keitou gunu. Gunu, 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 gunu ga vakalailai. Vei 10 ga miniti nodrau gunu. Io. Rau tucake. Rau tasa tale loma ni Vodafone Arena, rau via. Qo rau via yali, qo rau via dua sara ga na aua, dua veimama. Keirau lai check taka ni rau balance vua na FNPF. Oi, sa check tiko oti. Check tiko oti. Sa top up taki, top up. Dua. Au se me raica tiko. Ko ga na ka kemudou veitalanoataka na Dredre Ga Mo Cegu, au rogoca tiko mai. Mani keirau gole kina kei Taci. Oti a rau lesu tale mai. Top up. Io. Top up, tamani. Rau lesu tale mai, rau mai dabe. Keitou gunu. Gunu, gunu, gunu ga. Sa tatau. A tukuna o koya ni sa tukuna o nodratou na me rau sa qai. Io. Au vaqo me qai ga nomudou na ni tiko ga na yavana. Qai vata, qai vata, qai vata. Sa va yavana tiko na yavamu. Deu na qai bala koso. Oti sa mani tatau o koya. Sa tatau tale ga o Taci o Demesi. Rau sa qai mai laivi, sa qai mai tu duadua yani vua na teveli qo. Au tu sara toka na nomudrau vakanadaku ga, au raica e dua na cauravou. Viri qai ga mai matai ni vanua sa rau dabe tu kina, viriaki. Viriaki, oti sa i rau mai loma ni bolobolo i loma. Tao tiko na ba. Tao sa oso sara tu ga na loma ni ba. Au raici koya ni rai tale i tuba, vakalailai i rau mai loma. Rai sara ga mai au rai yani. Io. Au sa vaqo, bula vinaka cauravou, e vavei. Io. Ka naka sara mai o koya vei au. Io. A oso sara tu ga na loma qori. Sa qai au tukuna ga mai na cava au vinakata. Warai, au via lai dua tale tu ga na bese ni loma qori. Au vaka dabedabe tu qori, dabe ra. Lala tu dabedabe. Noqu teveli ya. E veve tu kina, e va beka na dabedabe, e lala kece tu. Au duadua sara au dabe tu kina. Drau dabe kina. A keirau lulu sara, ni gone i vei? Gone na qai dabe mai koro. O, mata. Daru gunuva na bese ni qo me yacova ni maca. Keirau sorova, sorova. Au sa raica tiko na yaqona. Io. Au sa kila me se bera na 12. Io, baleta ni o job ma siga. Io, mai kili ra dua me sa out. Io. Me sa qai vale. O tia au mani tatau sara vua, au tukuna vua, au se gole mada i vale ni vakacegu. Toka ga iko, au tiko totolo ga qo lesu tale mai. Qai daru lesu tale mai qo. Io. Ko na bese ni ga ko sa vakarau moce qo. A top up. Sa top up sara tu ga. Nomu marau. Wale ka marau iko. Sa qai, au sa via qai tiko i vale. Au sa taro sara vei ko na gone yalewa ko veiqaravi. Io, io. O cei? Tukuna ko na cauravou ga o kemudrau dabe tiko, ko volia tale dua tale 12 na dola. Keirau sa qai gole mai ko sa vaqo mata. Na ca ni nomu top up taka tale na bese ni qo, daru na sisinai tu ga na mata. Keirau sorova, sorova, sorova tiko ga qo. Veve oti ga 10 na miniti. Caka cala o mata. Sa kana ka tale koya vei au. I mata. Au kerea mada na nomuni talevoni. Toso sara ga noqu talevoni. Sa qiriti nodratou na qo. Ratou caka soqo tiko vaka me laqere. Sa tukuna nodratou na me gole mai vakatotolo ko me mai pikitaki iratou me ratou sa qai. Io. Oti sara 10 na miniti, e se bera mada ga ni veimama na bese. Io. Sa tukuna o koya, i mata. Drau vosota sara, au sa tatau tiko. Misi o mataqali qo. Au sa mani tukuna vei koya, sa vinaka vakalevu mata. Ni gole o kemuni, ni dre, ka dredre na vuvale, ni gole, ni gole. Gole au sa qai sorova duadua na ka qo. Au saga, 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 saga. Orai! Oi! Maca me meu toso. Au sa qai saga toka, sa sega ni rawata. Au sa qai mani lave ga na bese ni, sa solia lesu tale vei rau na gone yalewa veiqaravi. Dou qai vakaoti vaqo, au sa gole. Baleta au cakacaka na mataka lailai. O nanuma me da sova dua na vu ni senikau. Sa sova dua na vu ni senikau me toka. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, vinaka vakalevu turaga mai tokoni tiko mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka. Bakers Fresh Breakfast Crackers.